Видза оланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Савин нима драма театрысь артист Владимир Григорьевич Рочев. Бур лун, Владимир. Бур лун, видза оланныд. Рад тэнӧ аддзыны таво. Вот восӧ колӧ заводитны век бур йӧзкӧд пантасьӧмсянь. Сідз-ӧ? Сідз. Да. Ме чайта, тэ тадзи жӧ думайтан. Кор татчӧ локтін. Ме век сідз думайта. Да, вот. И ме чайта, мый лунсӧ даже колӧ бур йӧзкӧд. Да. Рад тэнӧ аддзыны. Но, ӧти-кӧ, колян восянь эг аддзыв тэнӧ, сы вӧсна чолӧмала тэнӧ Выль воӧн, коді вӧлі. Коді вӧлі. Сідз жӧ, да. Да. Сэсся чолӧмала тэнӧ Рӧштвоӧн. Аттьӧ за уже тіянӧс сідз жӧ. Коді вӧлі жӧ, да. Сэсся чолӧмала тэнӧ Важ Выль воӧн. Да, коді лоӧ. Коді лоӧ. Да, и такӧд йитӧд ме тэкӧд сёрнита на. Ну, и чолӧмала медся главнӧйсӧ декабрь тӧлысьӧ. Тэд сетісны премия Ермолинлысь, кыдзи медся бур ворсысьлы, артистлы. Вӧлі татшӧмыс. Но тайӧ, да, тайӧ збыльысь, кыдз шуасны, серьёзнӧй тор. Артистлы. Мый дыра тэ та дорӧ локтін? 12 во. 12 во? 12 во. 12 во. Нет, 12 во, конечно, эг лок, наверно. Сы понда, мый артистнас ме либӧ артистӧн, либӧ музыкантӧн кӧсйи лоны ичӧтдырсянь, кор садикӧ на ветлі. Мыйта театр миян республикаын сэні, пӧшти 10, да, пӧшти 10 коллектив быдсяма. А народнӧйяссӧ кӧ лыддьыны, да, сэні уна, 10 сайӧ лоӧ. Да. И вот став коллектив сертиыс тэнӧ донъялісны, и тэ лоин медся бур артистӧн. А кодкӧ тэд висьталіс водзвыв? Эз, некод эз висьтал, некод эз тӧд, пока конвертсӧ эз восьтыны. А сэні дзик оз кар быттьӧ, да? Да, да, то есть артмӧ, мый мукӧд номинациясӧ: лучшая мужская роль, женская роль, лучший спектакль малой формы, большой формы, сійӧс нин тӧдісны. Тӧдісны сы вӧсна, мед йӧзыс локтісны. Да, да. Да, а то кутасны восьтыны конверт, а мортыс абу, да? И ми тагъя сурӧн локтім. А кыдзи интригасӧ сэсся кутны, вот? А некыдзи. Сідзи кутны только, вот, коді восьтіс конверт. И сӧмын ӧти номинация эз тӧдны, да? Эз тӧдны, вот сійӧс. И ми локтім сьывны сэтчӧ тагъя суркӧд кык сьыланкыв. Ну и кольччим кыдз бы видзӧднысӧ, да. Миянӧс пуксьӧдісны пызан сайӧ. Ну, поздравляйтім ставныслы, да, овации, да, коді кутшӧм номинация мый получитіс, дипломъяссӧ. И медбӧрсӧ мыйкӧ зарни кодзувсӧ нин Владимир Степанович Ермолинлӧн нылыс конвертсӧ восьтіс. Только восьтіс, и менам фотография появитчис мыйкӧ экран вылас. В общем, менам мый сэні нарезка кутшӧмкӧ сёя. Нин даже ог видзӧд. Вомад сійӧ, да? Да, да, сибдіс менам горшныс ещё. Йӧз. И всё, тойыштісны менӧ сцена вылас, йӧткыштісны, ме муні да получити. И эг тӧд даже, мый висьтавнысӧ, мыйла не готов. Эг тӧд, да, эн виччысь, мый тэнӧ татшӧма донъялӧны. Эг виччысь ме тайӧс. Неожиданность вӧлі сэтшӧм. Тэд некод эз висьтавлы, мый тэ бура ворсан да, мый тэнӧ радейтӧны йӧзыс. Мамӧ висьталіс. Мамыд век, мамыдлы тэ век медся бур артист. Сійӧ гӧгӧрвоана. Меным мастерӧй менам шуис коркӧ. Эз только, эз сӧмын меным, а курсыслы. Вам будут говорить, что вы хорошо играете, что вы замечательный, мый ті зэв бур артистъяс. Некодлы эн эскӧй. Водзӧ уджалӧй. Вот и всё. Некодлы эн эскӧй, медым, ме чайта, медым кодзулыс прешкад эз пет. Да, да, да. Абу вомдзалӧм вӧсна, а сы вӧсна, мед мортыс эз, мед водзӧ зэвтчис, да, и водзӧ уджаліс бура. Водзӧ медым корсис, кыдзи бурджык, кыдзи лӧсьыдджык, кыдзи зрительсӧ кутны. И мый сцена вылын, драмтеатрын, мый мукӧд сцена вылын, вот мый тагъя сурын, да, сьылан, мый кӧнкӧ нӧшта, тэ век кужан кутшӧмкӧ ногӧн, ну, петкӧдлыны ассьыд вынтӧ, таланттӧ, быдтор. И ме зэв частӧ тэнӧ аддзывлі миян рӧдимӧй Усть-Куломса сцена вылын. Да. Мыйла ме та йылысь сёрнита, сы вӧсна мый ӧні Кулӧмдінын мунӧ «Василей», Важ Выль во, шулы тай, мыйла, да, ми казьтышта нӧшта на Важ Выль восӧ. И тэ «Василей» вылас зэв частӧ гӧсть. Гӧсть или уджалысь? Уджалысь. Уджалысь, да. Гӧстьнас, наверно, ме сэні, да. Первойнас, наверно, медся, медводдзас, мый ме уджалысь, ме локта сэтчӧ уджалны. То есть И мен зэв нимкодь, мый менӧ корӧны сэні уджавны, сэтчӧ сцена вылӧ нуӧдны «Василейсӧ». Зэв нимкодь, мен зэв ёна кажитчӧ тайӧ мероприятиеыс ставыс. Сы вӧсна мый зэв уна бур йӧз сэні, зэв искренньӧй йӧз. Но зэв лӧсьыд, да, ага. Зэв мича сьыланкывъяс, коми кыв, юргӧ гӧгӧр коми кыв, только ставыс комиӧн сёрнитӧны, меным тайӧ, ог тӧд, быттьӧкӧ кутшӧмкӧ заряд менам, сэтшӧм энергия, да. Ага. Сэтшӧмыс только овлӧ, кор ме гортӧ вола, Изьва вылӧ. Ну, талун тэ эн вермы локны сы вӧсна, мый збыльысь тэнад вӧліны кутшӧмкӧ падмӧдъяс, но кӧсъя юавны. А мыйӧн уськӧдлӧмсӧ сценаыс торъялӧ? Ну, тэ шуин, бур йӧз, да, шуам. Ачыс шоуыс, да, вот, мыйӧн сійӧ торъялӧ мукӧдысь? Торъялӧ мыйӧн, допустим, если босьтны драмтеатрсӧ миянлысь, да, зрительыс всё равно локтӧ миян ёнджыкасӧ воспитаннӧй кутшӧмкӧ театр вылын, да, классическӧй постановкаяс вылын, нечто мыйкӧ. Йӧзыс вроде ӧти жӧ сійӧ, да? А как бы став йӧзыс ӧти жӧ сійӧ. Просто кӧнкӧ привыкнитӧмаӧсь, медым вӧлі тадзи, медым вӧлі тадзи, допустим, профессиональнӧй ворсӧм вылӧ видзӧдны, да, локтӧны, профессиональнӧй постановка вылӧ. А сиктас йӧзыс радейтӧны гажӧдчыны. Кӧсйӧны ёнджыкасӧ, медым гажаджык вӧлі. И то есть колӧ кутшӧмкӧ налы, медым шмонитӧм кутшӧмкӧ вӧлі. И медым шмонитӧмыс сійӧ гӧгӧрвоана вӧлі. Медым тэ накӧд сёрнитін на одном уровне, да? И сійӧ то есть артмӧ видзӧдчис кыдзи экспромт. Да, то есть всё равно сцена вылас, театрын ме кутшӧмкӧ образӧн, всё равно кутшӧмкӧ роль ворса, да? И эм конкретнӧй правилӧяс кутшӧмкӧ, правила игры. А тані ме верма лоны сэтшӧм, кутшӧм ме эм. Вот, Володя Рочев, кутшӧм ме эм. А найӧ виччысьӧны тайӧ, да? Мед тэ вӧлін простӧй, татшӧм сиктса пӧшти морт. Ну да, ме чайта, мый сідзи эм, сідзи должен лоны. Мыйла, но ог жӧ кутӧй «Василейсӧ» нуӧдны кутшӧмкӧ официальнӧ. Ага. Бур рыт. Дона ёртъяс. Дона ёртъяс. Талун заводитам «Василей», да? Кутшӧмкӧ сэтшӧм. Да. Тадзи оз позь, ме чайта. Йӧзыс шойччыны локтісны. А эз напрягайтчыны кӧнкӧ. Да, «Василейыслӧн» сійӧ и, наверно, гусяторйыс, мый сэні быттьӧ вот ӧні вот ставыс. Да. Чужӧ творчество, сійӧ шмонитӧмыс. Да, и ставыс вӧчӧ кыдзи сиктса кутшӧмкӧ рытпук ли мый ли, ме ог тӧд, мый сэні. Сэні вот друг вермӧ быттьӧ ставыс чужны. Вот висьтав, тэнад медводдза «Василейыс» вӧлі ёна важӧн? Медводдза «Василейыс», ог помнит, кутшӧм во, но тайӧ ме только локті на татчӧ театрас. Сыктывкарас овны, Коми Республикаас, театрын ворсны. И тайӧ вӧлі 12-ӧд «Василей». Тайӧ вӧлі «Василейыс», кодӧс вӧлі тані, карын, мыйла Усть-Куломын Дом культурыс вӧлі ремонт вылын. Да, да, да. Вот, и сійӧ муніс то ли 4 да джын, то ли 5 час муніс. Тайӧ «Василейыс». И менам сійӧ вӧлі зэв ыджыд школа сэтшӧм. Виктор Михайлович Напалков сійӧс «Василейсӧ» вӧчліс. Вот, менам педагог, менам куратор гимназияысь. И менам сэтшӧм школаыс эз на вӧвлы, ме эг тӧд, мый вӧчнысӧ, то есть менам первой сэтшӧм ыджыд концерт олӧмам вӧлі, сэтшӧм на республиканском уровне, сэтшӧм уровень вылын. Ага. И став текстыс практически коми кыв вылын, литературнӧй вылын. И текстыс кӧнкӧ... Текстсӧ меным сетісны то ли за час, то ли за 40 минут, то ли за полчаса до начала «Василея». Ага. И, ну, честно шуны, ме едждылі. Да? Мен тадзи дзоридзис просто. И кор ставыс коли нин, кор ставыс пройдис бура, ме петі ывлаӧ, менам просто кокӧй только люс мунӧ, люс мунӧ, да. И всё, и всё, ме ог помнит, кыдзи гортӧдз локті. Но ме чайта, мый татшӧм встряскаыс организмыдлы колӧ. Артистлы. Колӧ, да, артистлы, медым. Зато водзӧсӧ, благодаря мый ме тайӧс «Василейсӧ» нуӧді, аттьӧ зэв ыджыд Виктор Михайловичлы, зато водзӧсӧ ме нинӧмысь ог пол, некутшӧм концертысь, некутшӧм, хоть тэ мый сэні лоӧ, нинӧмысь ог пол. Сійӧ ми аддзам, да. Мый тэ нинӧмысь он пол. Нет, ме, дерт, пола, но сцена вылас шагсӧ вӧча и всё. То есть сразу ставыс вошӧ. Мый сы понда, мый оз позь петкӧдлыны, во-первых, сэтшӧм кутшӧмкӧ полӧмсӧ, да, колӧ увереннӧйджык лоны. И сэки зрительыс увереннӧйджык лоас. И сэки, коді тэнӧ окружайтӧ, найӧ увереннӧйджыкӧсь лоасны. То есть кыдзкӧ сійӧс колӧ, кодлыкӧ колӧ кутны. Но вот ӧні тіян вӧліны выльвося праздникъяс, да, мойдъяс, да, и ме сійӧ гӧгӧрвоа, сійӧ быд во тіян сійӧ, код тӧда сійӧ. Но челядьлы гаж, тіянлы, конечно, зэв ыджыд удж, гӧгӧрвоана, мый ӧні сійӧ колис ӧні тіян шойччанлунъяс. А вот ме аддзылі, дзик выль во водзвылас бӧръя удж, бара на реанимируйтісны миянлысь Николай Дьяконовлысь «Свадьбатӧ» с приданным, да, и тэнад сэні зэв интереснӧй образ. Сійӧ ачыд думыштін сійӧ образсӧ, кӧн тэ петан, сэтшӧм, тайӧ кокыд кыссьӧ сэні, сэтшӧм боевӧй, и полысь, и смел, и полысь мортыс. Ну, кыдз бы образ чукӧртчис потихоньку, курочка по зёрнышку, да, и этот, ог тӧд, ме, во-первых, сэні мортыс олыштӧма, да, мыйкӧ. И война вылын вӧлӧма, и ставсӧ, и сійӧн кокыс сылӧн оз уджав. Вот, ог тӧд, кыдзи, ме том на татшӧм йӧзсӧ ворсны. Колхозъястӧ ме ог жӧ помнит прамӧясӧ. Тӧда, мый Ижмаын вӧлі колхоз, мыйкӧ сэні вӧлі. Вот, но ме на сэні сэки зэв ичӧт на вӧлі. Видзӧді кинояс «Председатель» Михаил Ульяновкӧд. То есть сэтшӧм торъяс, сэтшӧм кинояс видзӧдалі. Лапиковкӧд, да, кутшӧмкӧ кинояс, да. Ну, корсян, корсян. Лепитін образ. Да, и Денис Рассыхаев, режиссёрыс, тоже, ну, подсказывайтіс, отсаліс, зэв ёна отсаліс. И кыдзкӧ чукӧртчис сэтшӧм образыс, а вот тайӧ кряхтенньӧыс, да, вот тайӧ, мыйкӧ, кор сод кузяс лэчча вӧлі. Да, да, да. Сійӧ менам именно вот перед спектаклем менам сійӧ чужис мыйла. Мыйла меным спектакль водзас вайисны ватниксӧ менсьым, этот, фуфайкасӧ. Ага. А сійӧ мыйкӧ вӧлі. Ме ыджыдджык фуфайкаӧн репетируйті. Ага. А кор вайисны вот именно сьӧд фуфайкасӧ меным, сійӧ мыйкӧсӧ. Сійӧ ичӧтджык вӧлі. Ага. Ме рубашка менам вӧлі, пиджак сватовство вылас. И фуфайкасӧ ме сійӧ сод вылӧ натяниті, мый вылысам. Ага. И то есть артмӧ, мый ме сійӧн даже вӧрнысӧ ог вермы, сійӧ фуфайка. И сійӧ менам кыдзкӧ мыйкӧ кырис, то есть и лолавнысӧ он вермы, и этот, и вӧрнысӧ он вермы. И вот тадзи вот сійӧ артмис, да, и ме сійӧ закрепиті кыдзкӧ. Ага. И вот сійӧ вроде бы, да, вот пока сватовство вылас лэчча сод кузяс, и костыльнас, и тайӧн, и гын сапӧгнас, и неудобнӧ. И ӧти кокыд оз уджав, и вӧрнысӧ он вермы. Ме сійӧ жӧ думайта, мися, лэччигас усяс оз. И сійӧн, и йӧзыслы кажитчӧ тайӧ, да, сразу шуӧ, заводитны жыръявны. Тайӧ вӧлі зэв интереснӧй образ, зэв, вообще, тайӧ уджыс зэв интереснӧй вӧлі. Да, мен вӧлі, кыдз шуасны, ме получил истинное удовольствие. Да, рочӧн кӧ шуны. Ми сералам и бӧрдам тайӧ. Да. Аттьӧ, Владимир Григорьевич, мый волін миян студияӧ, нӧшта ӧтчыдысь тэнӧ чолӧмала Важ Выль воӧн. И телевизор видзӧдысьяслы сідзжӧ, и нӧшта кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі артист Владимир Григорьевич Рочев. Став бурсӧ.